Dësen Text gëtt Hich präsentéiert vu languages.lu. Ech si Rumän. Ech sinn den 19. Februar 1876 zu Hobita a Rumänien gebuer. Ech si Skulpteur. Mein Atelier ass am Musée Pompidou zu Paris rekonstruéiert. Vu mir si vill bekannte Wierker, wéi zum Beispiel d'Colonne sans fin, d'Colonne ohne N, den Oiseau dans l'espace, de Filchen am Raum, an Mademoiselle Pogani. D'Leit kënnen e puer vu menge Wierker zu Targogiu am Park bewonneren. 3 vu menge wichteste Wierker, d'Colonne sans fin, La Porte du Baiser, Dier vum Kuss, an La Table du Silence, den Dëch vun der Rou, sinn do ausstalt. Kierfecht wëch begruewe sinn, de Montparnasse zu Paris, ass och een vu menge Wierker opstalt, Le Baiser, de Kuss. Mei Prozess ging d'USA ass ganz bekannt. Debatt war ganz wichtech fir op d'Fro vun de Kritere vun der Definitioun vun der Konst ze enfren. Mei beste Kolleg ass den Edward Steichen, e Lëtzebauier Fotograf a Moler. E Scheechen. Dësen Text gouf Hich präsentéiert vu languages.lu.